Moni mthenejaki nde nkhani yathu ya lero ikutitengera mu dzakadzakale eti ikhala yayifupi koma ngati muli ndi chakumwa inu tagwirani tenticheze. Taganizani kunena kuti masiku ano munthu ukapita ku chipatala operation chani amagwiritsa ntchito anesthesia eti kunena kuti akukomole kapena ngati akuchotsa dzino amakubayira anesthetic uja basi pamazizira akuchotsa dzino sumva kupweteka eti maoperation ena amakhala kuti amagwiritsa ntchito general anesthetic yonena kuti akukomoleratu kapena local yonena kuti ukhala m'maso koma sumva kina kalikonse eti ngati azimayi akapita kukabereka siza amatha kukhala m'maso awabayirabayira local anesthetic apezeka kuti atani samva kupweteka kwina kulikonse operation ipangika. Ndetaganizani kunena kuti pali nthawi pa dziko lapansi imene kunalibe anesthesia. Ndemuganiza kuti kodi medicine imayenda bwanji, maoperation amayenda bwanji. Inali nthawi yowawa kwambiri ndi nthawi yochititsa mantha chifukwa chonena kuti ngati wavulala kapena mwina akuyenera kukudula mwendo akuyenera kukudula uli m'maso umva ululu wonse. Operation chinali chinthu choopsa kwambiri anthu akuti amachifanizira kuti chimozimozi kupita kukaphedwa. Muganize unena kuti yayi tikuyenera kumung'amba pamimba apa kuti timpange operate titani koma ukhale kuti uli m'maso azikung'amba uzimva kupweteka uziona magazi chilichonse eti inali chinthu choopsa kwambiri ende amapeza kuti anthu ambiri amafa chifukwa cha shock eti mantha okha kungoti akangoyamba kukucheka muja basi mtima uwe basi anthu apeza kuti atani anthu akumwalira nazo komanso infection eti nangasi medicine sinali advanced eti ma early 1800s ma 1600s ma 1700s chakuti ndi mdzaka zonero tizinali dzaka zoopsa kwambiri when it comes to medicine. Nde zomwe amapanga ngati akuyenera kudula mwendo nde kuti apeze anthu akugwire akukhazike pansi akupanirire pamene paja akumwesa mowa eti akumwesa ramu akumwesa jini kungothandiza kunena kuti ukhale ngati kuti kamutu kabayizika pang'ono kuti akamakuchekamo basi eti nde what mattered nthawi imeneyoyo inali speed eti amene akukupanga operatiyo akuyenera kukhala fast kwambiri kuti usamve ululu kwambiri and process yo ite msangasanga. Akakhala too slow upeza kuti watayaso magazi kwambiri angokucheka sangasanga apange zomwe akuyenera kupangazo asokererepo ayambe kupanga deal ndi chani ndikuti yayi papole pasakhale infection chani edi ndezinali zinthu zoopsa kwambiri. Anthu amalolera kukhala kumaona kunena kuti ndili ndi bala kapena apa pali vuto koma amalolera kuti azizuzika nalo balalo kaya pamene pakuvutapo mpaka nakumapeza kuti akufa nazo chifukwa choti akusiya matenda kuti adzingokula chifukwa choti akuopa kunena kuti akancheketa basi anthu nkumakhala ndi zinthu zake zinali zoopsa eti komanso ulo kuchipatalako eti maoperation ngati amenewo umene ndionera kuti anali woopsa chifukwa cha shock komanso kutaya magazi komanso infection eti nde amapezeka kuti out of anthu 10 amene amapita kukapangidwa operation anthu 9 amafa chifukwa cha infection kapena shock kapena chani. Ndi zinali zinzonera kuti anthu amaopabe kuti olo ndipite ndipeza kuti ndafa nazo eti olo madokotala amene amapanga operate onawonso amachita mantha zinali zoti ati imakhala traumatic experience nanga munthu mumpanirire wina amugwira uku munthu uja akufuula uko dokotala akuyesera kunena kuti ndicheke mwendo usangasanga zinali zinthu zotani zina zake zoopsa kwambiri eti nde panali doctor wina wake otchuka kwambiri Dr. Robert Liston analipo ma 1800s. Robert Liston anabadwa mu 1794 ku Scotland, Edinburgh. Anali munthu ophunzira kwambiri ndipo anali munthu oyamba kukhala professor of clinical surgery ku University Hospital ya London. Anthu amamudalira kwambiri chifukwa chonena kuti anali oti amaphunzitsa analino ndi ma assistants ake kuti anthu amene amafuna kuphunzira surgery nthawi imeneyoyo kuti azichita operate bwanji chani imene zikuyenera kuyendera katswiri weni wa nthawi imeneyoyo anali Robert Liston. Nde nthawi zonse kali ndi operation kali ndi chani amakhala ndi ma assistant eti ena mwa ma assistant ndi amene amampanirira munthu kumukhazika pasi akati ampange operate. Nde Robert Liston anali otchuka kwambiri ndi speed amamudalira fanyino kuti operation yake imakhala ya fast kwambiri chifukwa choti speed inali difference between life and death. Unoti apange changu surgeon uja ngati uli mwendo aucheke sanga adule achose sanga ayambe kupanga zoti magazi asiye kutayika atani zopanga za changu choncho eti ndanali ndi record yake yonena kuti amatha kudula mwendo 2 minutes
edi kuti no basi akadula ayambe anthu akumkonza munthu uja kuchotsa kuti magazi asatayike, ayambe kupanga zoti pasakhale infection chani. Nde anali ndi record breaking time. Nde china chomwe anachuka nacho Robert Liston ndiyo chifukwa choti chilichonse amapanga so fast, anapeza kuti tsiku lina ankapanga munthu operate amamudula mwendo. Nde ma assistant amugwira ena mikono, ena amukhazika kunena kuti asasunthe munthu uja, wina kugwira mwendo so eti kuti ukhazikike audule bwino. Nde muchangu chake Robert Liston anacheka sanga koma anapeza kuti anacheka mwendo nkupeza soti wamudula assistant wake dzala. Edi anthu onse dzidzidzi hii wandula assistant dzala. Nde opangidwa operate yes anamudula mwendo anapanga treat chani koma anafaso ndi infection. Komanso assistant amene anadulidwa zalazo anatengaso infection nayenso anapeza kuti watani wafa. Nde ku next operation inkhani inali itachuka kuti a Robert Liston adula munthu zala, munthu yompaka wamwalira. Nde ku operation ina yomwe anapita next inali yoti panazungulira ma spectator mena amapangira nthawi zonse. Ma spectator ena amakhala so yoti ndi ma doctors afuna kuphunzira iti. Nde wina anayima nawo chapafupi kuti aonere koma analibe ndi mantha atamva kunena kuti Liston adula munthu zala iti. Nde amaopa kuti ndisayandikire. Nde anapeza kuti Liston aja kuzati adule mwendo, nkuzapeza kuti chifukwa changu anang'amba jacket la munthu uja spectator uja. Nde spectator uja sanaone kuti yang'ambidwa ndi jacket yoka, ankaona ngati kuti amucheka iyeyo. Nde anapanga heart attack nkufa, ngakhale sanachekedwe koma anapezeka kuti wafetsa munthu just because amapanga changu wamudula jacket. Nde zinzake zinali zoterozo. Mu 1846 Horace Wells ndi William Morton anapanga discover ether, compound yomwe imapangisa munthu kuti azigona tulo. Nde amapezeka kuti sakumva ululu nthawi ya operation, chiyambi chopanga mankhwala ozizirisa kuti munthu usamve ululu pamene akukupanga operate. Koma nthawi imene yoyo mu 1847 munthu wina dzina lake James Simpson anapanga discover chloroform. Chifukwa vuto la ether uja amapangisanso anthu kuti azidwala zina kaya pakhosi azikhala ndi sore throat chani. Nde chloroform amapangisa munthu kuti ugone osamva kalikonse munthu ukamapangidwa operate. Nde ankagwira bwino ntchito koma anthu amipingo anayamba kuhauka akuti hayi ululu ndochoka kumwamba, olazimayi akamabereka osawapasa mankhwala ayi mapenikira, akuyenera kumva ululu. Chifukwa chonena kuti Ambuye anachita kukonza ululu kuti anthu azimva ululu mpaka na malo ena kumabana kuti ayi osamagwiritsa ntchito izi. Ngakhale anthu amafa kwambiri chifukwa cha ululu ndi shoko. Koma zonsezo zinatha mu 1853 pamene Queen Victoria anachita kupempha kuti ineyo mundipasa chloroform pa nthawi yomwe ankakabereka. Nde anthu adaona kuti akwina agwiritsa ntchito anesthetic, basi pamene no anesthetics anayamba kuvomerezedwa kwina kulikonse nkuyamba kugwiritsa ntchito. Nkuona mpaka na lero kunapangidwano zinthu za more advanced zoti kaya kukachosesa dzino kaya ndi operation yokomoledwa yatunthu zonse zimayenda. Robert Liston ndi munthu onena kuti amatchedwa mmodzi mwa fathers and founders of medicine, amene anathandiza kwambiri mu medicine. Manali munthu onena kuti anasintha kwambiri medicine kuti ifike pamene ili pano zaka dzinodzo. Imene ndi nkhani chabe ya anesthesia ndi ma operation yakale. Sikoma kwambiri.